martangiang mahita. Mauliate madihode bata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Marasini roha mahodihami, toddim toddi parbadiyay ma na mga rajay ate-ate doho pikiran nami be. Kasatakas sutangihok kami, jalatakas huatu sihami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita partangianga dihita ditikion, ima na tersurat di buku Evangelium ni si Yohanes biddu 10, mamuka sian ayat 10 sada, sahatu ayat 10. Yohanes biddu 10 ayat 10 sada, sahatu ayat 10. Tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Parmahan na denggaddo anggo au. Diseahon parmahan na dengganido hosana, humokop akka biru-biruna. Alai anggona niupaan, naso parmahan situtu, naso napura biru-birui, diida pero babiat, ditadikod do biru-birui laho maporus. Gabe di soro babiati ma biru-birui, jala di paserakon. Ai si pangagaji do ibana, naso sumarihon akka biru-birui. Au do parmahan na denggan, hutadda do akka na diau. Jala ditadda nasida do au. Songon amai na tumadda au, jala au tumadda amai, jala huseahod do hosaku, humokop biru-birui. Adong dope akka biru-biruku na asing, naso sian baraon. Ikodoho do akai togi honokku. Togi honon nasi, tangi honon nasida do suaraku. Dungi gabe sada punguam mai, jala sada ma parmahan. Ima sahana. Huria nahi naholongan ni Tuhata, turpuk jamitata sadarion, manogihok kita, laho mengkaji ulang, sude na taula di tonga-tonga ni huriai, asa toktong ibana, nagabe parmahan di tonga-tonga ni huriai. Songoninang di pardalanan ni nguluta ganuk marsada-sada. Haparmahanon ni sude pangula, unang gabi suhar-suharna. Isarana mangago manang paserakon. Alai napasada homma dohot napadenggaton. Aidang dipasobu debata biru-biruna mappar, jala suda ala soada parmahan na denggar roha. Debata sendiri do bertindak pasohoton parmahan na jahati. Jala sian asini rohana bertindak menyelamatkan sude biru-birui. Huria na hinaholongan ni Tuhata, molo adong parmahan na denggan, totu adong ma parmahan na so denggan. Ianggo sakap ni debata, babakit akka parmahani di tonga-tonga ni huria, asa jupang do ngolu na marhasonangan. Atong ise ma parmahan na so denggan, manang na jahati. Alusna ima na marmahad diri na sabing.
holak kepentingan ni dirina sendiri na perjolo di ida. Dang tu kepentingan ni natorop na pinarmahanna. Manigor keuntungan tu dirina sendiri na perjolo dibuat. Dang diperdulihon laho melayani biru-birui. Pakorhon ni pangalahoi gabelilu masude na pinarmahanna. Anggo akanani upa tung otik do di lehor rohana tu biru-birui. Nagumodang dipikirhon ima hasonangan na sendiri. Asa dang bertanggung jawab ibana manarihon akka biru-birui. Huria na hinaholongan ni Tuhata, masyarakat huria doho rues ni huria membutuhkan parmahan na denggan. Nangpe torop nuaingon mengecewakan akka biru-biru manang rues ni huria. Goarna parmahan alai si parmahanon. Kekecewaan ni akka huria dang mabahe kita sumurut manangihok kata ni Yesus. Di zaman na maju saonarion, nunga dietong be ha parmahanoni gabe sae hirahwaso manang jabatan songon namasa di Portibion. Manggulut jabatan dihalalkan secara segala cara namaralo tu si parmahani. Dang jabatak kaparmahanon. Alai tohonad do. Ha parmahanonima pengorbanan na denggar roha maradupon biru-biru nai. Ima na olo sumeahod dirina rade makokop akka na diibana. Itakas do naking didok di ayat 15 bagian B. Huseahod do hosakku humokop biru-birui. Ima bukti rasa tanggung jawab dohot haradeon mengambil resiko laho makokop akka biru-birui. Nangpe olo deba sian akka biru-birui gale pakilalaanna marsahit tardepar manutun lomoni rohana jala ido si parmahanonna. Ima sada ciri khas ni parmahan na denggar rohai. Songonima parmahan si ida gaji. Dang dirikoti beha parmahanonna ala si ida gaji na madeba parmahan di huriai. Dang tarida di ibana pendirian na olo berkorban ujuro bahaya na mengancam. Maporus do parmaha si pangagaji. Ujungna gabe di soro babiat ma akka biru-birui. Huria na hinaholongan ni Tuhata topik ni minggutta tu ari minggu na papituhod dong Trinitatis na tarsunat di almanaktai mangodolhon ari parulupulupon ni bangso ni Jahoba. Marulupulup saluhut na bangso ni Jahoba ima ala parmahan na dinggani. Boy do marasing-asing padapot ni halak taringot tu lapatan ni parmahan na dinggan. Alai yang go diharajaon ni debata akka omma inti ni hadingganon ni parmahan. Manugi horrua rakka biru-birui papunguhosa mabuat tu japalan na lomak mengalului biru-biru na mago mengaliliti na mabugang dohot mapargogoi na marsahid. Boy tajaha di Hesekiel 34 ayat 10 sahat tu 10. Debatado parmahan na denggar rohai. Alai dipasahat tohonani
tu si David. Imana di Hesekiel 34 ayat 20. Imana songon tudu-tudu ni tu Yesus Kristus anak ni si Daud, nama jalo siat debata saluhut di bagasan hagogo onna. Boido taida di Kolose sada ayat 10 sia. Dang di pasobu debata na di parmahan nai huma susah. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta Tuhan Yesus do parmahan na denggad di hita na mengajari jala na paingotok kita asa tatiru ibana parmahan na denggan rohai di uduk ni aka pardalanan ni nguluta di keluarga tabe di aka punguan nang di humaliak kita lumobi ma di tonga-tonga ni huria asa saluhut aka ruas ni huria aka na porsea di ibana dapotan ulup-ulup ala bangso ni Jehovah do hita. Atong sia turpuk jamitata sadarion pinomat adong ma dua nama cairikot si parsia jaratta. Na perjolo Yesus do parmahan na dinggan. Boy taparatetehon sian ayat 10 sada sahatu ayat 10 tolu. Parmahan na dinggan do anggo au. Diseahon parmahan na denggat dohosana humokop akka biru-biruna. Dung takas didok Yesus na ibana do pitui takas situtu muse hadirionna parmahan do ibana. Parmahan na denggan. Dang maralo pengertian na duai. Ai biru-birui do pasadahon lapatanna. Ditada Yesus do akana di ibana jala songonido nasida na pinarmahan nai ditada nasida do suarana asa adong partinadaan na solhot na akrab antara ni Yesus dohot akana di ibanai. Kualitas ni partinadaan ni dipatudos tu partinadaan ni Yesus dohot debata amai. Didok songon amai na tumadda au jala au tumadda amai. Huria na hinaholongan ni Tuhatta sialani ido molo tabege hata parmahan di buku Bibil taon baik di perjanjian lama songoni dohot di perjanjian baru imana perjolo parmahan na denggan dilului do parjapalan na lomak dohot aik tu akka na pinarmahan nai. Dijaga siar ragam ni akka parmaraan isarani akka binatang panoro manang sian cuaca na buruk. Dilului do asa dapot akka durbia na lilu di ladal ni. Molo perlu iko marborng ini bana di tongah dalan. Iko buanon nama bahan perlengkapan na di tongah dalan. Dibukus di sada sape-sape manang bukusan. Laho pamorahon pangatusion di parmahan na denggani. Boy ma jahauta taringot tu parmahan na denggan di Pesalmen 23. Mesias na dipatudos tu parmahan na denggan. Ima di Sakaria 10 sada dohok di Jeremia. Mesias parmahan na denggani di padopakodo tu parmahan na jahat pangasi na paoto-oto na torop jala na mamunu toddi manang jiwa nasida. Boy taida di Sakaria 10 sada dohok di Hesekiel 34. Napaduahon dipatuduhod do od ulaon na balga na pinatupani parmahan na denggan. Ima manea hokosana humokop akka biru-biru nai.
imana di ayat 10 sada. Mabuak kaluaon dohot mangalehon hanguluan na marlobi-lobi. Nian sadado natuluon rap terjadi. Parmahan na denggani mangalehok kanguluan pola marlobi-lobi. Dada ngolu na sekuler na nidok ni tu hadisi. Ima hamoraon, hasangapon, dohot hagabion, dohot suderu mangni hamajuon di portibion. Nian dilehot debatado akai di debahalak. Alai dang i nani dok ni turpukon. Yang go taringot tu haporluon portibi basado Tuhani. Hangoluan na marlobi-lobi na nidok na ima di ngolu partodion na gok paso-paso. Dada na marlobi-lobi molo hinanguluhon jala tinangyakon musuh, molo sinesa dosa nidongan naso diboto, molo ringgas sita mengurupi, omma sada paso-paso di ngolu partodion na nidok ni Yesaya 40 ayat 30 sadai. Maruli hagogo omar dapot-dapot do, jala marhabong nilali laho manaik, marlujongi dang olo loja, mardalani dang olo madate. Macai gudang na hinakam ni hanguluan na marlobi-lobi. Songon sada berita masaon. Adong masada anak boru na macai uli rupana. Sude makalomohon alani ulini rupanai. Alai adong sada hahurangan ni anak borui. Ima maila ibana marna tua-tua. Lumobi ma ala dang adong be bapak. Jot-jot ibana maila marnida omak. Jot-jot didok ibana tu akadonganna dang adong be omak. Molo pajupang di pasar, jala tikirap ibana dohot akadonganna, molo di sukudonganna, ai isi do halahan. Dido ibana do mangalusi, pangurupi nami doi, ninna madok omak nai. Maila ibana madok omak, dijolo ni akanatorop, dohot dijolo ni akadonganna. Tumatangis do jot omak nai, marnida pangalaho ni burunai. Alai dakya pola dimuruhi jaladang didok manangaha tu burunai. Disedetiki marsahit na posa mau maknai. Jala ala ni posana dang boybe manang marhua. Ujungna dijo omaknai ma burunai. Didok. Buasa maila ho buru maromak honau. Buasa maila ho majo omak tuau dijolo ni akadongam. Asa diboto ho da buru. Ditiki marumur 2 toko matutung do jabuta. Ujui di kamar maho. Alai nang penang merjibur api berusaha doau menyelamat toko. Dohot makaul ho asa onang disurbu api iho. Ujungna gabi disurbu madagikon mulai sian ubutu sahat tu pardopahakon. Ido ubain na songoni rohani bohikon dohot dagikon. Ala nama tutung doau ditikii laho makokopo. Ubege hatorangan ni omak nai mangangguhi maburunai. Alai do petakas di patorang omak nai. Buasa gabi songoni rohani pardopahanna dohot pamatang ni omak nai. Dungi dido omak nai ma sasitong na uli do rupaku. Songon uli ni rupami. Alai ala ni nahagoran ditiki gabi songonom ma pamataku. Ubegei
sumol soli ma burunai. Gok panol soliom ma ibana di bagasar rohanai. Di soba ma omaknai. Di umai marulahula. Mamuk kasiani gabe martabba-tabba ma holong ni rohana mida omaknai. Huria nahi naholongan ni tuhatta. Tudos tusido. Holong ni rohani tuhatta parmahan na denggani. Lahu mangkokop jala sumeaho kosanai. Laho maka holongi nguluta. Alani tajakom ma ibana parmahan na denggar rohai. Jala rade manang uka marohatta parmahananna di pardalanan ni ngulut tahun. Imana perjolo. Huria nahi naholongan ni tuhatta na padua homma ditada jala ditangi ho biru-biru ido suara ni parmahani. Di ayat 10:1-10 ia akka biru-biru na tutu manada suara ni napuna ibana. Ala dibagasa pos ni roha dang dihabiari mananga. Rope ancaman hamatean dang mabiar ibana disi. Ai ditada biru-biru ido akka suara palsu. Adorang soro Jesus nunga margoar na debata sadiri do parmahan jala hala Israel ma nagin waranna biru-biruna manangiho suara ni debata. Dung ro Jesus tu ibana ma dipasahat debata tohonan ha parmahanoni gabe takas ditada suarana dohot ditangiho biru-birui. Asa namia dibagasa kata ni debata dang olo ela-elaon ni panakko dohot pamangus. Ala ditada do suara ni nama jou ibana. Jou-joui ima tu goar naung sinahaponna. Ido ubahen sai di pa jou-jou Tuhan ido goar ni akan naposona asa ditangiho suarana. Ima patuduhon adong ikata batin. Ima hasurungan ni biru-biru na manada suarana diboto do manirang na denggan dohot naso denggan. Au sugari ro parmahan na asing majou ala so ditada suarana dangalusan na joujona. Dangadong reaksi. Ala dung masuk tu hadang na akka biru-birui diramoti jala dilehot do pakirimon. Ima lapatanna nani dokna au do pitui. Ido ubahen argani biru-birui manada suara ni parmahanna. Nuaeng saya dong do namangguari dirina parmahan. Jala sipata lomos doroha lahu manada suara ni Tuhani. Doi manang suara ni napageok-geok pinggol. Sialani ikut dilatih do kepengkaan manangihon dohot majamoton suarana. Imana marhite na mabangun hasadaun dohot Tuhani marhite-hite disiplin tangiang dohot ringgas majaha hatani dibata. Ima dalan lahu manangihon suarana. Ido ubahi rikot di rohani Jesus asa saimian akka biru-birui di bagasan hatana. Atong amang inang huria nahi naholongan ni roha ni tuhatta. Tinggil mahita manangi-nangi di suara dohot hatani debata. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan Jehovah naung papatarho katam na padiai tu tonga-tonga nami. Suaton bagas di roha nami. Asa huhanguluhu kami hatam na badiai. Jala toktong hutadahami suaram. Parmahan na denggan na burjuroha dihami akka biru-biru. Amen.